sinibalen mi, balen Mexico karatunan mi, kapayapanangan sa magari, pamikalugod nangan sa parati. O patulunan ning Santa Monica, ilapit mo king ginuning sala, pasalan kapanayan mi, baliktan ning aklis mi. O pansintang ning Santa Monica, ituro mo king ikay nga pusan, ipanalangin mo kesan. O induming Santa Monica, ipanalangin mo kesan. O induming Santa Monica. Ginoo, busyan mawari po ring labi ko. Banang agkas nga subuko yung kapurian keka. Kapanisyan, itangan po. Ginoo kong Heso Kristo, Diyos ang pong taong tuto, ipanglinalaang mga timpos ka ko. Huni kang Diyos ko, mabilog kong puso, malsinta keka. At urining palsitan da kang lakwas, ing sablang nano, pagbitkilan kong masakit, ing pamikasala ko keka. O alananggang kayapan, nining menatining mamuri keka, mga pepatula, ing pamigagala ka, pamangamanod at pamanyapat. Ako po, Diyos ko, nung saupan mo ko king malagrasya mo, tatanto kong matibe, king yana ko miyuman may kasala. Lain kong lisyan kong isakwil, ing sablang makayuli, king dapat ay mayap. Mga ikumpisal ko, king ganap akapiya dyan, ingay ganaganang sala ko. Manalig kong masakit, Ginoo ko, king hanggang pakalulo mo, king uli na mo man, ning maulag ng bunga, ning mal, apamay lasa, pangamate mo, king krus. Ading puso kong magbitkil, pagkala mo kong ilugod ka ako, ing kapatabaran mo, mangganay tang grasyang ikapya ko, at pamanatili kong sumuyo kaya ka, hanggang oras ng kamatayan ko. Yanasa. Panalangin kang Santa Monica, itamangan po. Maligayang patulunan dingindo, Santa Monica ang asawa ng Patricio, at induning emunanong doktor, at ipaning Santa Iglesia, San Agustin, ining mayumuming pamagdebosyon, darami keka, iting nobinaryo, ulining pamaninasami, king masikanan mong pamamilatan, harapan ng ginutang Diyos, karing kalulong mabibingbing, ang pangpenganak, ang mga walaglit, ulining kasalanan, abinarang kalulungkot, ding pakakalulong indung masipit magnasa, king pangakabos ding anak da. Datan mo sapo, king elang mawibili, king kaparangalan, akapat ng binar, ring kayanakan, ading katubale. Nanembiyala sa king ikalarong takot king Diyos, apanibataning tune kabyasnan. Banting upaya, king pangabiyeming mikakasundo, at misasanlog keti, apalaraming miyabe-yabe mo naman kayin banwa. Antimaying pamiyabebing ngini, ikoning asawa mo at anak. At kanita, adalit tayong kapulian king Diyos, datang king alanganga. Yanasa. Kimong pinandita katahimikan, sambil lang talang rin kay katampan sariling, buring nabangnan, agrasya, king pamamilataning panalangin ng Santa Monica. Ipamedyo ka banwa, misa banilagyo mo, latang kaya kaming kayarian mo, may pamintaning loob mo kaya tesuri, pantibanwa. Ingka kanan mi king haldo-haldo, ibiya mo kaya kami king haldo ngeni, ampo ni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mangaya mo kaya paisawol king tukso,
Nunay kapos mo kami king sablang maroka. Bapo Maria, mipno kaking grasing ginang Diyos, sukeka, noong kakalisablang babay, noon niya pa naman, ang bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni. Amen. Ligaya king iba, at king anak, at king banal na Espiritu. Antimoy sa dyaran ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man manggaman king alanang gaya nasa. Iba, medyo ka banwa, may sambanya ilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, kahit isulip, antibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni. Ampo ni patawat mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karimi kasala kaya kami. Mga ye mo kaya paisawol king tukso, nunay kapos mo kami king sablang maroka. Bapo Maria, mipno kaking grasing ginang Diyos, sukeka, noong kakalisablang babay, noon niya pa naman, ang bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ding kamatayan ni. Amen. Ligaya king ipa, at king anak, at king banal na Espiritu. Antimoy sa dyaran ligaya, ba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggamang king alananga, yanasa. Ipa, medyo ka banwa, may sabanyilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, kahit isulip, antibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni. Ampo ni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karimi kasala kaya kami. Mga ye mo kaya paisawol king tukso. Nunay kapos mo kami king sablang marokan. Bapo Maria, mipno kaking grasing ginang Diyos, sukeka, noong kakalisablang babay, noon niya pa naman, ang bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni. Amen. Ligaya king ipa, at king anak, at king banal na Espiritu. Antimoy sa dyaran ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggamang king alananga, yanasa. Pangupo sa panalangin. O mapamakalulong Diyos, tulad na ring malungkot, at bering manalig kaya ka, ampat king pakalulo mo, lingusan mo't pekirandaman, ang dakalaluan ng Santa Monica, king pamibalik loob ng anak na Yes Agustin. Pagkala mo sa po kaya kami, uli ning pamamilatanda, ilang adwa, king tangisan mi naman sa, ing king kasalanan, at apakirasa mi naman sa ing patawad, uli ning malagrasya mo. Uli ning ginaming Jesucristo ang anak mo, ampon ning Espiritu Santo, Yanasa. Kilagyo ning ipa, ampon ning anak, ampon ning banal na Espiritu. Amen. Amen. Anak mong Agustin, Diyos ni Nabit yari, manginagay ang alari, at king iglesia sumuyo yari, sakripisyo nga lang para kaya dinaon mo yan. Panalangin mo kesa induminsan namon ikaw. Panalangin mo kesa induminsan namon ikaw. Maya pat magrasya nga bakpo kaya kayungan. Kingaldo iti pagmasusyan tayo ing kapiestan da di San Simon at San Judas Tadeo. Pakiabetala po rin kaya katang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat da di Jose Pepe Hison, Irene Punsalan, Christian Rona Gomez and family, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Mirna Nakpil, Mirna and Perdy Leasing, Monteverde Sewing Machine Incorporated. Birthday Thanksgiving, Rodrigo Macabali. Special intention, Karen Leo Gomez.
Hiling Bel Trinidad, Mario Supan, at Anita Chente. Antimurin ding sablang kaladwa king purgatorio ding kaladwada di Domingo Senior and Junior, Yolanda, Erlinda, Natividad, Crisanta, Juana, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Nida, Peter Senior, Mariano Junior, Leopoldo, Carolina, Tyron, Remedios 9 days, Christian 40 days, Melencio, Leonila, Estela, Virginia death anniversary, Dionisio death anniversary, Nancy, Virginia, Librado at Aleli. Makiabetan po king dalita pamkulat. Balena Pani, Balena Hari, Bansang iniwi, taong may pili, kayang kewangi, Musalaning yatu, Bankaya munye, Ganapa patutu, King kayang daya, Mewos meninis, King kasalanan, at sablang dunis, Salaniatu at kayang asin, yaring kayausan, yaring dikilan. Balena Pani, Balena Hari, Bansang iniwi, taong may pili, kayang kewangi, Musalaning yatu, Bankaya munye, Ganapa patutu. Kilagin ng ipampo ng anak, ampo ng Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyago ng Banal Espiritu, mantabi at kakaingan, At kekan timurin, maya pa abak kakaingan po, maya payabak po amo. king aldo pong ini, rin kay katang gaganakan, din nga dwa ka rin alagad, o disipulo ni nga po Ginoo, San Simon, at San Judas Tadeo. Nya batang abebeng matampang ganap kaniting kapag masusya, namin ang talapat pagsisya, din kay katang kasalanan, at anyaran pahilunos na at kapatawaran ng Diyos. Ikang gagawang meto nga pamilya, karing sablang pinili mo, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo, Ikang minaus karing kay kangalagad, at may miring labing adwa kareti, Kristo pakalulo. Kristo pakalulo, Ikang kapamilatan mo, maging tuknangan na kami ng Diyos, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo, Ing Diyos sa may paintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alanganga. Amen. Ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, King matasamaan mo. Ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, King matasamaan mo. Kapayapaan, karing taon, kaya kayang dalaw.
sasambanda ka, pupurihan, nakaparamanan, nakapaligayan, nakasasambanda ka. Ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, King Matasamaan mo. Ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, King Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, biran mo nga kilala ka, kapamilataning pamanaral ding nuan mong apostol, Simon at Judas Tadeo. Kapamilatan din kanilang panalangin, malugod mo sanang ipagkalug, king kang iglesia, ingalang patana tapanyulong, ating pangarakal ding taong sasalpantaya keka. Itiyadan mi, king kapamilataning ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, ating banal espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo karing tao Efeso. Kayo dayuan o taong iba't king aliwang balen. Nune kabalen dako ring pinili ning Diyos at kabilang kayo king pamilyana. Mitalakad kayo naman baborang pundasyon ding apostol at ding propeta. Ing batong pamuntok yapin i Kristo Jesus mismo. At king kapamilatana, miyugne-ugne ing dakening edipisyo at maging templo yang banal. Uli na mo rin ning kekong pangayagom kaya, ikayuman, kambeda ring aliwa, maging metong kong tuknangan ng Diyos, king kapamilataning Espiritu. Amano ning Ginoo. Salamat king Dios. Ing pamalitara kakablas karing sepo ning yato. Ing pamalitara kakablas karing sepo ning yato. Papasyag ning banwang maleparan ing dangala ning Diyos. Pakilala ning sikluban ing keyang depatan. Ing aldo babalita na iti king tutuking aldo at ing bengi pabalo na king benging katokina. Ing pamalitara kakablas karing sepo ning yato. Alang amanong sa salitara, ni siwalang damdaman mo karela, makanyan paman, king mabilugayato kakablas ing siwalara, at karing sepo ning yato ing mensahira. Ing pamalitara kakablas karing sepo ning yato, parangalan tayo po ing mahaya pabalita. Pupurian daka, O Diyos, kikilalanan daka anting ginumi. Ing maligayang grupo ring kekang apostol, parangalan daka.
Ingino mantabi kay kayo, at kekan timurin. pamamasa aking may pabalita, agpangkang sandukas. Ligaya keka o Ginoo. King panahon ito, minukit si Jesus, king meto nga talimundok, ban manalangin. Karinya may natiling kabukas manalangin. Inyang mayabak na, inaus no rin kayang alagad. May mili ang 12 kareti, at inaus nong apostol. Simon, apay malagwana namang Pedro. At Andres sa kapatid na. Santiago at Juan. Felipe at Bartolome. Mateo at Tomas. Santiago, anak ng Alfeo. At Simon, na ausandang patriota. Judas, anak ng Santiago. At Judas Iscariote, ing migtaksil. Kinod na si Jesus, king talimundok kaya bera. Mira sa king kapatagan, at isnano ka rin ding dakal karing alagad na. At ilo naman ka rin ding dakal ataong may nibatan king mabilog a Judea at Jerusalem, at may nibatan ka rin Tiro at Sidon. Adwang syudad, king bebening dayat malat, ban makirandam kaya, at paulo ka rin karelang sakit. Dinatangla naman kaya, ring liligaligan daring marok ay espiritu. At kinayap la. Ding sablang tao, pilit ding buring atagkil, huling ingupaya, antiwaring danum, amamagos, lulwal kaya, at kinayap langan. Ing may pabalita ng kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo, makiramdam tamo po king humilya. Gandang morning po ulit sa lahat. Good morning po. At palapit na po ang last day ng voters registration. Kasi parating din ang ating national election. At hanggang November 15 pala yung last day of official ng filing of candidacy ng yung substitution. Mayroon palang ganyan ang ating batas sa pagpili ng ating mga pinuno. Mayroon pa silang substitution. So hanggang November 15, pwede pa silang magpalit. Kung ayaw nila, mayroong ibang ibibigay na pangalan para sila ang tatakbo sa isang posisyon, dahil nasa presidency. No? At tayo naman po bilang mga Pilipino, eto, malaya naman tayong pipili sa mga gusto nating iuupo. Kaya pag ganyang eleksyon, dapat makita natin ang nasa sa atin ang kapangyarihan bilang mga tao para tayong mamili sa ating mga gustong mamumuno sa atin. At dapat ganyan ang proseso sa ating bansa na ang boses ng mga tao ang dapat mangibabaw. At ang tawag po dyan ay democracy. Democracy. Democratic tayo. Ibig sabihin, demo is people. The voice of the people. Yan. Ang kagustuhan ng karamihan dapat ang masundan. Democratic. Kaya actually po, yan ang palagi nating pinahihiral sa maraming mga pagtitipon natin, kahit sa mga organisasyon, sa eskwelahan, democratic ang proseso. Kung anong kagustuhan ng majority, yan ang ating sinusundan. Kaya sa mga school, pag may mga election din na ganyan, mayroong mga kumakandidato. Tapos yung mga estudyante ang mamimili sa mga humahabol, mga ibinibigay ang sarili para sa mga tungkuling inatasas. Kaya ito po, democratic tayo. Democratic. Alam niyo, dito po sa ating Ebanghelyo, hindi ko alam kung napansin niyo. Maraming mga estudyante ang Panginoon. Marami siyang alagad. Ang alagad kasi mga nag-aaral sa ilalim ng isang guro. Sa ibang salita, hindi lang alagad ang ginagamit, kundi mga disipulo. Disipulo.
No, kahit yung mga unang ah, mga wise men, no, wise teachers, no, kahit sina Plato sa Greek, sa mga Grego, sina Socrates, meron po yung mga disipulos, no. So ganito ang mga ganito rin yung mga Hudyo, no, yung mga nagtuturo, meron sila mga disipulo. At ito nga, ang isang tingin sa Panginoon ay sa isang nagtuturo. As a wandering teacher, kasi isang teacher na wala namang classroom. Isang teacher na nagtuturo sa daan o kung saan-saan. A wandering teacher ang Panginoon. Do madalas sa sinagoga, doon din siya nagtuturo. Pero tignan niyo po, sa mga tinuturuan niya, mga disipulo niya, isang araw nagdesisyon ng Panginoon na mamimili ng mga opisyales ng kanyang samahan. Isang araw, naisipan ng Panginoon, kailangan mayroon siyang mga kaagapay dito sa kanyang ginagawa. So, anong ginawa niya? Sinabi ba niya sa mga lagad, ngayon mamimili tayo ng mga officers. Sino ang mga nominees nyo? Pwede ba kayo magbigay ng mga nominees? Kung sino gusto nyo maging presidente, vice president, treasurer. Meron bang ganyan na ginawang Panginoon? O pwede ba kayong magbigay ng pangalan kung gusto nyo maging officers? Walang ganyan, di ba? Ni wala mang tumayo, Panginoon, sana piliin mo ko. Ako yung gawin mong pinakapinuno ng ating grupo. Kayang-kaya ko yan. Walang ganyan. Kundi sa pag-uulat ni San Lucas, the day before ng pagpili sa mga lagad ng Panginoon, ay sa mga magiging officers niya, nagdasal siya ng matalik yung mengadi. Sabi niya, King panahon na ito, minukit si Jesus, King meto nga talimundok, ban manalangin. Karinya menatiling kabukas manalangin. Ano ba yun? Magdamag na nagdarasal. Magdamag na, siguro nagkaroon ng adoration ng Panginoon. Ano mang panalangin niya doon, sa magdamag na yon. At the following day, nagkaroon na ng pagpili sa mga gusto niyang magiging kaagapay, mga officers niya sa kanyang grupo. At ang pumili ay walang iba, kundi tanging siya lamang. Siya lamang ang mamili. Hindi niya kinonsulta yung mga alagad niya. Walang consultation. Hindi man nakikinig kung sino kayang matunog na pangalan. It was Jesus' personal choice and decision. Siyang namili ng personal sa mga gusto niyang maging kaagapay niya sa kanyang gawain. At alam niya po, ganyan ang simbahan. Ang simbahan ay hindi democratic. Hindi voice of the people. Hindi ruled by majority. Ang simbahan, it is ruled by the Lord. It is ruled by Jesus. It is ruled by God. Ang tawag siguro dyan theocratic. No? Theo is God. So, ibig sabihin, voice of God. No? At para sa atin, yan ang ginawa ng Panginoon. No? Ang Diyos ang namimili at nagpapadala ng mga gusto niyang mamuno sa kanyang simbahan. At kung titignan niyo po, itong mga pinili niya, kung tayo ang masusunod, baka walang qualified kahit isa. Baka kung titignan natin walang papasa sa atin.
Ilang kaya rito yung mga may college degree? Ilang kaya rito yung titulado? Kasi marami sa kanila mga ordinaryong mangingisda. Tulad ni na Pedro, ang kapatid niyang si Andres, si Simon at si Santiago, mga mangingisda. Tapos, eto pa, ang pinili pa niyang isang mukhang aktivista, si Simon, na patriota. At hindi ba niya mafe-feel na mayroong medyo magtataksel sa kanya? Si Judas Iscariote, yung kaugali natin. Hindi ba niya naramdaman yon? Hindi ba niya nagsaliksik, nagsuri, sinimay? Kaya tuloy kawawa yung isang Judas, si Judas Tadeo. Akala magpahanggang ngayon, siya yung Judas Iscariote yung nagtaksil sa Panginoon. Pero, ganun pa man, titignan niyo po ito. Ano ba yung naging qualifications? Ano ba yung ginamit na basihan ng Panginoon sa pagpili rito? Siyempre, tanging siya lang ang nakakaalam. And He knows best. At tignan niyo naman po itong 12, pero doon sa isa lang yung pumalpak. Isa yung hindi nag-deliver. Lahat naging hinog ang kanilang pananampalataya kay Jesus. Most of them died as martyrs. 10 of them. Actually, nung mapalitan si Judas Iscariote, pinalitan siya ni Matias. Even Matias died as a martyr. Si Juan Evangelista lang ang namatay sa katandaan. Pero matututo po tayo rito na ang simbahan ito, ang Panginoon ang patuloy na namimili at inuupo ang gusto niyang mamuno sa simbahan. Kaya pag namimili po ng ganyan sa simbahan, maraming dasal ang ginagawa ng simbahan. At kung sino man ang lilitaw na pangalan, for us, yun ang kalooban at kagustuhan ng Diyos. Kasi po yung Papa, pag pinagpipili ng Papa, paano ba pinipili yung Papa? Nagboboto rin naman yung mga Papa sa mga kardinal. Hindi naman nagmamagic na naglulilitaw doon ang Panginoon, gusto ko ito. Hindi naman ganun Kundi sa pamagitan ng ganong proseso, para sa atin, doon mamimili ng gustong mamuno ng Panginoon sa simbahan. For us, today, Pope Francis was chosen by the Lord to rule or to lead the church. Okay? Kaya, ito po, kung kayo ngayon, tignan nyo, kasama sa mga aktibo sa simbahan, mga officers sa simbahan, hindi si Father Arnie ang namili o sino mang pare ang namili sa inyo, kundi para sa atin. It was Jesus who chose you to become a part ng core para pangunahan ang simbahan. Kasi ang simbahan hindi naman sa mga tao. Ang simbahan ay ang Diyos, ang Panginoon. Sa Kanya yan. Para sa atin. Kaya siya ang dapat mamuno at manguna rito. Sa madaling salita, we are not the one in charge. He is in charge. And He should be in charge at all times. Hindi tayo. Salamat na lang kung tayo pagkakatiwalaan niya,
para sa kanyang banal na gawain. Amen. Amen. Yan po'y ating dulog sa pinatamang kahilingan, tayong lahat na pinagkakalooban ng Panginoon ang mamumuno sa ating pananampalataya at salamat sa kanyang pagtitiwala sa pagpili sa atin para tayo maging kaagapay niya sa kanyang banal na gawain. Sa kanya nating dulog itong mga kahilingan natin, sabihin natin, Ginoo, mi karake kesana king magligtas mong obra. Ginoo, mikarake ke sana king magligtas mong obra. Para ka ring pari at relihiyoso, makapagtiyagala sana king karelang bukasyon, lalong-lalo na busal ding dakal at temptasyon, at kaya lang siglang espiritual. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, makirake ke sana king magligtas mong obra. Para ka ring sablang inaos ng Kristo, era sa sasakwil no nebagkus pakibatanda, king metong amayumong opo, kay batning matampang pamanyuri, at ding pengarira, magsayala sanang kayabera. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, makirake ke sana king magligtas mong obra. Para kaya katangan, parati ta sanang manatiling tapat, karing tururing apostol, atyo karing kasulatan, at karing sulat ding papa at ding obispo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, makirake ke sana king magligtas mong obra. Ngini po, adwan taming sarili tang kapagnasan. Ginoong Yesus, inyang inaus mula ring kaya kang apostol, may natili kang kabukas manalangin. Inya tuturo mo kaya kami, ing tutuparan mo, ing kaburian ang ipa mo. At tularan misa, ing kaya kang alimbawa, kapamila taning pamamintumi, karing kaya kang apostol, at ing kalelang kalili. Ikang mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Diyeta pong makasadyang mag-operta lakad na la. Magkiyabeta ang magkantakin dalit para pa magsadya ka rin. Malugami nga
Manalain kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoo ting dawon karinggamat mo, king kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kay katamo yung kasaplala at king mabilog ng Santa Iglesia. Uy, paming miglalang, balang banwa, gaganakan ming ligaya rin kay kang nuwan apostol Simon at Judas. Tanggapan mo rin yung kay ngayon at isadya mo kaya sanang magmasusi, kareting banal na misteryo. Tiyadan miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kaya kayo. At kay kan temuri, Yat na yorem puso yun. makayat na no king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang parati at numang kanino ipa, Diyos king alanganga lubos mayupaya. Ika ingalanganggang pastol a parating mamantabet didingap king kekang kawan. Kapamilatan ding apostol, ingatan mo kami at parating ipaglualo. Gawa mong pastol ning kawan, ban makirake king obra ning kekang anak. At ibat king kabilyan da karimbanwa, patnubayan da ke pangining kasalukuyan. Hulinita kaberi sa blangkoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kekang ligaya lantok ng naming babye, kapurian kekam. Banal, banal, banaliyay Ginoo, Diyos sa mayupaya. Mitmuying banwa tingyato king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang king lagyuning Ginoo, o sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikayong panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami, manyari lang katawan at daya, ng ginuming Jesucristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylasat kamatayan, kinwaning tinape, at pasalamat siya kaya kam. Piraso na binyene ka rin kayang disipulo nga na tanggapan niya iti kongan at kananye. Iti yung kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuwaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka, at binyining kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bay talang hanggang tipan, ami bubu para kaya kahit para ka rin sa blang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Naptan niya iti bilang kapigaganakan kanakong. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Sobre Cristo, ni Cristo sinuglia, i Cristo datangya, Inyang gaganakan mi oy pa, ing kamatayin at pamanyo binang may biyaning anak mo, daramya kaya kaiting tinapi ning biyating kalis ning kaligtasan. Laiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misilusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, kimetoyato, ban biganap ya kinugod, kambi ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pari. Ganaka mula naman, di kapatad ming pepainawan at maninayang sibing niya, lalong-lalo na, ing talasuyi mong Rodolfo Jr., kambi ng Pedro Sr., ading alapang miyang mo nabi, tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaluluan mo kayangan, gaan mo kayang karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya benang Maria, imbirendo ng Diyos, kambi ng San Jose kayang esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian. King kaya kabaning panahon, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambi at kaya ipang mayupayang tutup, kaguming banal Espiritu, pupurianda kat parangalan, manggaman king alanganga.
Mapaminto king amayan tala pangabos at mibuking banalan turu, nga tamang yaning mangangas, manalangin. Isang bayay lagyo mo, natangke kami, ingkayarian mo, ni pamintuaning lumo. Ketiging yato at king banwa, ni pamintuaning lumo. Ipatawad mo kaya kami ding salang ikeka anting pamamatawad rin karing di kasalan kaya kami emuke ipay sa Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panabun mi, ban king kasaupan ing kaya kang pakalulu, parati kaming migabos king kasalanan at biligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambining maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. Uling ketaing O Ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo sana babalik doon, din kaya kaming kasalanan, naning labayin mo yung kasalpantianan ing kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, nagpangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari, manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan ing ginuman, tabiya sana kapilan man kaya kayo. At kekan temurin. Di po may kakapatad, masyata mga yung pupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan, kapayapan. Kordero ng Diyos na nagalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos sa milalako, ing kasalanan ning etoyatu. Pakaluluan mo kami. Agnus Dei Quitoris, Pecata Mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis Yung kordero ng Diyos, sinilako king kasalanan ng yato. Kung tamang mayaws king apunan ng kordero. Gino, kumatampang tanggap keka, dapat ikas may nga mano mo, kumayap na ako.
kakulangan, kukapilan man, ku kagisanan uling sabla, kaya manibatan. Yang pastol ko, yang mga ting kakulangan, kukapilan mo, kagisanan uling sabla, kaya manibatan. Papagpainawan ako, king malabong adikot, king maglapo adanong, karin ako tatayran, yain pastol ko, yain Ginoo ko, yakapon, ing bandi ko. Yang pastol ko, yang mga ikakulangan, kukapilan man, kagisanan uling sabla, kaya manibatan. Yang pangnaing sikanan, kaladwa at katawan, king matulid adalan, karin ako papuntan, yain pastol ko, yain Ginoo ko, yakapon, ing bandi ko. Yang pastol ko, yang mga king kakulangan, kukapilan man, ku kagisanan uling sabla, kaya manibatan. Siklaw tamo po. Panalangin kang San Jose, itamongan po, bapu talalingap ning talapagligtas, esposo ning Nuana Birhen Maria, kaya kay Diyos penibalane ing anak ng bugtong, kaya kay Maria binili ning kapanaligana, kambe mo'y Kristo mi katawan niyang tao, Nuana San Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kang igpa, at tayran mo kami king daklat ning biye. Aduan mo para kaya kaming grasya, pakalulu, ampon sikanan pilubluban, at ipanlualo mo kami karing sablang marok. Amen. Orasyo Emperata laban king COVID-19, itamongan po, o mapamakalulu, ampon mapagmalasakit, ay higpami. Lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal kasakitan ke kami, at may kamatena, karing dakal at tao. Aduan minge ni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iatsyat me ke kami, ing makaulo mong gamat. Ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasignangan mo yung kasalpantayanan mi, at palusukan mo yung masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat, king pangakalat na. Ipanalangin mila ring piyakapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo,
karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan da iti, makasalikot, at bukod mong para, king kapakanan, ding memalen. Bendisyonan mo, ing sablang pa magkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya, king bansami. Ipanalangin nila ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo la, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapaynawan, detang mengayaw nabi. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panahon. Ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla. At ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manaro na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami nga lang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayra na kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Iti aduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay enduning Diyos. Emo sana pisawiling aklismi keka, king kakulangan mi, nune, bagkus mo kami ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanunwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasio, Ipanalangin mo kami. San Simon at San Judas Tadeo, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan Ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy paming malugod, king Espiritu mo, manalangin kami, ing sakramentong tinggap ni, ngeni, papanadyan na kesa king malugod mong pamaningat, kabang parangalan ming kamatayan, di San Simon at San Judas. Matiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ting ginuman tabi kay kayo. At kaya kang timurin. Bendisyonan ako nga ng Diyos, may paintutu, ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, Amen. may harining kaya katang kapag masusyan niya, may tanang iniking lugod at kapayapaan ng Kristo. Salamat, King King Diyos. Diyos. Dangal po salamat, may oras, gandang araw, marami pong salamat.